Abusiafo ene adofo mema obibia akwaba ede eba too much GH so Ghana wahala dwumedie na ebre asosamu aba akuasi kapa mede ebe somo se de dane da ye no nene ensema aba betom apono so se de amukaye no eye Honorable Kennedy Japan wone eye Angel Bishop Daniel Obinim enya eye entawantawa bia na ebeka ni se beef a chese still na no enya de se womo entokwa ana womo wantwi na ekoso womo ntem no eto ebetwa ene ana se ochina na odinsem bi ebebetu edwa ebobọ nkrofobia na Kennedy Obinim ene womo ada Kennedy na desansem no betu dwa Obinim ne womo ada bobo wieye na eno ene odinsem bi tu dwa ese nana aba anamwane de baby daddy aye dodo na nim ne se osebo ne ex-wife Obinim enema womo entem ete ye wono enam se ntawantawa bia na ewo osebo ene ne yire no entem ena chese omukohu Obinim awo hwehwe senka obi anka wo yesofo de nka obeye de wo besettle o ma waresem ede amomo nanso so woje aware no esini na so ye na adwe so wono mum ena eware ne no ene ma womo entem ete ye na semfu na ekoso Ghana na ma na aso mu bia bibia mu pe bia hu life is 100% ohima ni kura jano osebo the best of everything that comes along your way. Enti bewano. Oh my goodness. Bewano. Florence. Na nka matwa asam no so. Wo kunu na piapia wo. Womo entem ete ye na ensem we ebebetu odwa no we amache se Abrantia osebo no ababonten ababekasa ede afa ensema efa Obinim ene ne ex-wife no hu na ensema wodi etu edwa no na wo kirema ampa de Kennedy ka no nukure trodododododo boy yi chese yi bia enimu humfunso ba ku sei ensema Kennedy ka enumu ampa se Obinim ene ema wo no na wade a na wo ne ne yire ewo honom no womo emu eteye na abranti American wansem no ni di ene Richard Brown ba dodo na nim no se wosebo ana se na aba anamwa baby daddy na wone nsema wodi etu edwa no na wo kire mu esem na cheso wone ne ex-wife no womo ewo ensem bi ana se like aware bia mu de bia ewo ensem ewo womo aware mu den ya mentimi ho ase bi ntokwa bi ana bibi ebebem na said na enyoma ekono na chese wo mo pe solution de agina wo mo aware no enunti wo mo ekokopie mu ewo Obinim asori efie na chese wo mo hwese nyame nipa wagwako ye nyame nipa de wo beka ama yie ato yie na abaya no anase wo mo de mfunso di efri no watimi ayeden etimi asisa de efri hu ne no na chese na abrante ni chem se yampase wo no de eba no ema pa ye kan se womanizer wo no de wo ya de ewo no nanso no na eno enkyere se bia wo fa obi ayire anase se nanso Obinim ejina saa ekwan na ebeda womo no mpenifo kan sendi se kwa bebeda esie hu atesa abo bi atimi bobramu ebi no na kwa bebeda womo awade hu no ma atesa Obinim ensoso edi ne hu agi mu obi aya ka cho senka begina mu na siesie ense no no wom ebebe fa oba no aside ekeka ensem ede kire woba no a deceive oba no to the extent kwampo se wono oba no edawie ye no wo promise abaya no kwampo se wo be den wo be ware no ede account na no ene sa enada asema wode dada ne ex-wife nana ma womo aware no mu eteye na asem we ban na wo chemu se hwe sa wo ye bema na wo ye waden se wo de se ubetwempena waware anasa wunware yempo na wasimpena twen kwanso na waye wadwen se wo betwempena dia kai hunu se enye kwan se ekoye wobi eyire se wo befo wobi eyire pan de eyemusuo eyenome hawkese na wo se nipa no wode eto wo ho eso na abusuamma yinkotie wosebo ne nsimbia wode eto odwa osim after he has slept with her too, he went on telling other people
he went on telling other people that he told her husband the marriage is not going to work, and he broke, and that was the cause that broke up our marriage. Don't think that you will be free because you are cursed. We NHS and someone was a boy to a jawchoma after someone in a die, you know, or go to the extent of step, walk a catcher and Crawford and or catcher, or no, Nipana sen or Nunu Berman said, Awariano, and ya they say a baby ye, and ya they say bit me edgina. Now, no, Siso essay, unkind who say, will be no unkind who said, someone will be a year adano dear, and no dear, and no me be a war no den ya wonsa ebe kana we na chese wodi nsem we ebebe tu dwa wo kire mu se sei na koi na ene kana didie nsusu no eda ne kwan so pepepe se de kana di kire mu se aware mu nsem kakra wantwi ama wo mkoko piem wo binim ho bo binim giye no na gana fo analyze ensem no etie wo se bo side ekoko tie kana de Japan so side a wode eba e no mu tina sidi no mu se na chese ensema Kennedy e Japan e de eba abonte no abrante no wo fact wo proof or evidence e mayan tutu ne nsem no ase Ghana for na e ko Japan so me twade abono say no wo ye childish obi behave childish wo ye na ade say akwada na eyi nyina afi de wo mo ase twom ho ne nsem e wo mo sa de eto idwane so mu ne say abrante no ana MP no wo ye fact or evidence pa e wo omemu ensem a wo de ebe nyina no eni kwan say ye taking no for granted na ebinom enso so ese there be we there was say Kennedy o si we there Kennedy waya de na was say wo binim ye de no ekọ ye asem dibia ye nkonkodi na asem because enoma wo ye pan enie pan no da so wo achitafo ewo ne nsore dem honum ana den nipanti adwum hasa ana wono so adwenkyira wode eba ye eno no na ense we nyina no chese otimi so wosebo eye yaw pan ena ewo nimu na enum ema wo stretch ewo actions a ye wo binim eteki ye no so enti no waka che ne se enya de se wo binim wone ne ma ene na sefo ne entire generation enya de se ebekoyie ede ama wo mukra it will never be well with you, your children and your entire generation we ene and sama eye osebono wode etu edwane nsem etwato okra wode etu edwana chese ade no aye ne yeye papa no crampo ena chese e ma Ghana fo hu ne se e wo se Kennedy yambo na baso e wo eye adwuma wo ye no as an MP no watimi eye investigations bebre wode eye wo bi ne ho nyoma ba ye go to one sensem say de eye love ya de ba ye obi ni ba ye be defending no say love ya ye ne akwada wa adopting no nko ne ba na afa ebi no mu twa e de bo Kennedy say Kennedy woni proof woni say na so ene edia wode ababetu edwane pana mu atimi ababonten ababe kiremu amayin Ghana fo nyina hunu se ensem a Kennedy eka no eye no kro no amadodo na hunu se e wo se yembo Kennedy abaso ye pa na eye nhwehwemu adwuma no yemfa ema no na ye omugidi pa ye se obetimi aboa ama nhwehwemu akoso ewo oman na enu eche na ebinom nso so eche wo madwen na we ama ye nua Benji GH ede wode eba you say Kennedy, if you think that you are a good investigator, then please we want to know the people who killed JB Dankwa. I want so no wo busa se Kennedy a good investigator what my investigation way after obi no ama nipa na asama wo kan ede e kire no waba bonte ababa be kire mu ama ene wodie no so asi so pepepe dia na se so utimi ye hwehwemu sei ma ne ekoso dia ene adenti na eye JB Dankwa adu ni wori still yentimi ehun krofo wo mu ekun no nti so wo betimi aya ye efa emaye ye nua eye Rashid edia wode eba wase bo I can see that you are really hurt, but don't worry, God is going to fight your battle for you. Don't curse him. Don't what you are saying, take back your curse. Don't do anything that people might say you are the one that have cursed the man of God and all the stuff. So please just leave everything into God's hands and he is going to fight
for you ono so achena dwen ede afa ehun Elizabeth edia wode ebaye or say the fact that you are a pastor doesn't mean you have to take advantage of some people's wives and sleep with them and promise to marry them. Osebo has done very well by cursing him. That one cry is even small. We need more than that. Ono so edia no say se sapa ene wo binim eye dia ene na wanya de wo binim anya de ye pa sa wo nyame nipa na eno nkyere se wo befa eye nyamesom no afa bobo ede abo ho asafo hene na eno nti wo ne nkrofo yerenom eda nkrofo kunu no mu na tese wo ye wo mo ayakayaka de wo hye wo mo ene ye adabi eye se de aboya osebo de boye no eye ne ketewa mu kura eno no anka wo se wo ye de wo miem nkoma enkom ono so ede eno no ye ne bi so ede ode ba ne di enka wo se women will always be women. How can you go and sleep with a pastor when you know that you send your marriage problem to him? You know very well that the pastor too was having a wife. What came over you? The wife wasn't good enough for Osebo, so he should forget about losing that lady. One so at the end, say, Madam, ma bekoso aye ma na ba na send obi a wo warrior nsem akwakoto so for na so for ne dada wa won so timi eja wo ho sa e de ma so for ne se woni wo enda ntini e ka se ma ebinum adwumu eha na wo hu ne se abaya no na won se emfata eye abrantia Osebo enu nti en na yankopon eyi ne front e ma ne endwendwen hu bebre abusuafo say no ebinum ahu se Canada ne nsem odi tudwa no eye no kora nti yamfa asoma na ebinum so ehu ne se mana yamfa so bo ne embo wom because oba no ne man ho kwan ma sanyoma we nyina esiye na bia na enye obinim epe wonso wade nche efa nsem Osebo edi bebetu edwa efa eye de Canada kan ye no ho no ene sen fa ebra e wo too much gh your comment section e biom so say won subscribe ya message say wo be ye no share dia mo abusuafo e wo all the social media platform na wo de wade nche no atu edwa na emrepem no mekenkan e de amam ha ene de dwumadie no ebesi makram